les rêves bleus. Il me plaît, quelquefois, dans les longues journées de juillet, étendues sur des herbes fanées ou sur un rivage sableux, de voir passer au ciel des visions étranges, dont les robes d'argent laissent traîner leurs franges, et de faire des rêves bleus. Il me semble d'abord voir en des pays vagues la neige sur les monts, sur l'océan les vagues, que la lune argente en rêvant, et qui, dans les terres bleues roulant tout ensemble, neige et vagues, font un bruit lointain qui semble l'harmonie immense du vent. Ou bien c'est une salle où, par une éclaircie, la lune fait tomber sa lueur adoucie sur des femmes au front si beau, qui viennent s'endormir sur des couches de pierre et dont les pâles yeux, bleuissant leurs paupières, s'éteignent comme des flambeaux. Quand les derniers rayons des étoiles s'éteignent, d'autres femmes, qui sont un peu plus loin, se plaignent et recouvrent leurs pieds frileux avec leurs longs cheveux entremêlés de voiles qui brillent longuement sous les feux des étoiles, si bruns qu'il en paraissent bleus. Puis le bleu s'accentue en des lueurs spectrales. Je suis sous les vitraux des vieilles cathédrales, à travers lesquelles, tous les soirs, les rayons du couchant sur la foule assemblée jettent leurs flammes bleues, odorantes, mêlées au bleu parfum des encensoirs. Voici de loin venir en procession pâle les morts, avec des chants tristes comme des râles, courbant leurs fronts échevelés. Des cierges en leurs mains, chancelants et funèbres, font un sillon bleuâtre à travers les ténèbres. Regardez-les, regardez-les. Puis mon âme à mesure un peu plus haut s'élève, voit bleuir clairement les formes de son rêve, et puis, sentant grandir sa fin, elle franchit d'un coup des millions de lieues, et s'élève, en rêvant, aux immensités bleues, dans le ciel, dans l'azur sans fin.